This is where our stories live. Kapa haka, movies, and shows for everyone. And one app that just got better. Now, with profiles for all the whānau, you get more of what you're into. Now, pause over here, pick up over there. Update the app, sign in, and we'll handle the rest. All you need to decide Just like Mum used to make. is what to watch first. This is home. Pono mai, the all-new Māori Plus. Whakataka te hau ki te uru, whakataka te hau ki te tona. Kia mākinakina ki uta, kia mātaratara ki tai. He tio, e hiake ana te ātakura he tio, he huka, he hauhū. Tihei mauri ora! E te iwi nau mai hoki mai ki tēnei te rā tuarua o nā whakataetae o te ao waka ama. Ko mātou tēnei e paoho atu ana mai i te whare makatea o tō tātou nei taona whakaata Māori. Ko Tahuri Tūmoana ahau, ā, otirā e mihi nui ana ki a koutou, i tēnei wā kei tōku taha tētahi o nā raukura o tō tātou nei kaupapa, e Elite, tēnā tukuna atu te mihi. Ā, tēnā koutou. Ngā waka kia mau ngā hoi kia rite te motu whakarongo mai ko te kaupapa e haere ake nei ko te whakatatai waka ama a ao mo ngā rēhi popoto ai kei taku taha nei te waewae kai pakiaka o tēnei o ngā mahi te pāpāho atu ki a koutou a mo ngā rēhi o a tātou kaihoe o Aotearoa kei runga o Hingapō ko ngā whakaaro nui kei a rātou ā mātaki mai nā e te iwi. E tautoko ana i nā kōrero nā whakaaro nui ki a rātou, me nā whakaaro nui ki a tātou e noho nei i te wā kāinga e tiaki ana i nā ahi kā e tōtō ana i te ahi, ā, kia hoki pai mai ai rātou me nā manaakitana o te runa rawa ki runa i a tātou katoa, otirā nā moutere, nā motu, nā iwi katoa kua hau atu ki roto o Hinapoa, Ā, ki reira e whakaatu ai i nā taona tuku iho a ō tātou mātua tūpuna, otirā ko rātou nei i whakatere i nā wai te Moana nui a Kiwa, ā, kia tae ki a tātou nei, he ao, he ao, he Aotearoa. Āe mārika, nā kia kōrero mō te whenua ātaahua, taku nei whakapae, ā te pō nei tū ai te pō ahurea mō ngā motu o te ao. Ā, ia tau, ia tau, ā, ka tū ai ēnei kaupapa, ēnei whakatatae, ko tētahi o ngā tino āhuatanga ka whakapoua ko te whanaungatanga. Koia nei te poutokomanawa o tō tātou nei hākinakina, ā, hei te pō nei ka kite ai ā, ngā ahurea tokomaha, ka tū ai ko te iwi Māori nei ka hakaina, ka waiata, ā, waihoki, ā, ko ngā iwi taketake o Amerika, ko ngā iwi o Hingapo ake, ā, ka whakaaro hoki au ki te pōhiri. I tū inānahi i te rā i mua rā ki ngā motu katoa kua tau ki runga o Hingapō ki taku nei whakapae he gong ceremony te momo o taua nā hui. He mea tikanga whakatō mai i ngā kaihoe katoa o te ao ki runga o te whenua nei. He āhua rite pea ki te āhua o te matatini, arā koinei te matatini o te ao waka ama, kei reira katoa ko nā taniwha, ko nā taniwha hikuroa o te ao e whakarite nei anō i a rātou i runa i te kaupapa tuatahi, ā, ko te rangimārie, he, e kī ana tō tātou nei pāpā, a Karauria, ā, tērā inā, ā, he whanaunatana ki uta, he whakataetae ki tai. Āe mārika. Ā, kia kōrero mō ngā taniwha e waimare ana tātou te whānau, ko te rēhi tuatahi o tēnei rā kei roto rā ko tētahi o ngā taniwha o tēnei hākinakina ko Tahiti. Ā, ko ngā wāhine o Tahiti ka ū atu ki roto ki tēnei whiringa whāiti, tuatahi o ngā whiringa whāiti e rua, ā, ko te rēhi ka whai ake nei He takiono, he 500 mita rēhi tōtika e mōhio ana tātou koia nei ngā drag races o te ao waka ama. Koia nei ngā rēhi hohoro rawa, ā, ka mātaki ki taku nei whakapae, ko te tīma tērā nō Amerika, me ērā momo hoe katahi anō ka kite i tērā atu o ngā rā, ā, me te whakaaro hoki, Anei tētahi o ngā āhuatanga hou e kitea ana. Tokomaha ngā momo hoe rerekē, ngā momo waka rerekē ka whakamahia e te tangata, ā, me te kite anei pea te māwhitiwhiti o ngā rautaki rerekē o ngā motu katoa o te ao e kitea ana i tōna tōpūtanga ki konei tonu. Āe, nō reira, ā, koinei ā, ko nā ā, wāhine toa, ā, ko rātou te tuatahi e, e i kitea, āe, tika e tautoko ana ā, i ō kōrero mō te auahi, te auahi i runga i te wai, ā, te tere rawa o nā wā, ā, e kī ana tātou, i tēnei tau, tērā pea ka whati katoa nā rīkoata o nā tau ki muri, he aha ētahi pea o nā āhuatana ki ō whakaaro i pērā rawa ai te tere o ā tātou kaihoe i tēnei tau? Tuatahi me whakaaro ki te āhua o ngā waka. Ā, i tērā atu o ngā whakatatae, Ā, ko te waka taki ono, ko Te Matahinae, kua whakamahia mō ngā whakatatae e rua nei, ki taku nei whakapae. Hoi, i tēnei tau kua tahuri ki te waka, ki te momo o Kaiwaa. Nā, me mihi ki te tangata rā, ki a Kai Bartlett, nāna te kaupapa nei o Kaiwaa. Ā, tahi anō ia ka tahuri atu ki te mata o te pōnurere, mihi ana ki taua tohunga whakairo waka. Ā, engari ko tōna nei waihotanga mai ki a tātou te iwi waka ama, ko tēnei momo waka ko te Hydra. He rerekē, Ā, taku nei whakapae kei te takiwā o te 60 kirokaramu noiho te taumaha, nō reira, āe, he iti rawa atu te taumata ki ngā waka e mōhiotia nei e tātou o Aotearoa, te mahimahi me ērā momo. Ā, waihoki ko te hanga o ēnei waka, he hohoro te tahuri. He hohoro te hurihanga, ā, koia i kite ko ētahi o ngā taima, ā, pēnei me te whā miniti 20 hekona mō te 1000 mita te hurihanga, kahore anō au kia kite i tētahi momo mai i ngā taitama. Tāne mai ngā tai tamariki i roto i tēnei o ngā hākinakina, ā, koia pea tētahi, ko tētahi atu ko te āhua o te wai. Ā, kei Hawaii i tū te kaupapa ki Hilo, i reira ko ngā ngaru, ko ngā aha, ko, kei te wā o Tangaroa ā mātou ngā kaihoe, engari i konei, ā, kua noho, ā, marino te wai, kua noho ki waenga i te pokapū o te tāone nei o Hingāpō, ā, koia nei tētahi o ngā āhuatanga e kore e kaha pākia ana ngā kaihoe e te huarere. Āe, ana, i kite ka tātou, ana tētahi e mahi ana i nā mahi kori tinana, te whakamahana i te tinana, te nā mahi torotoro, engari kite anō tātou i nā wāhine i runga i te wai me ō rātou nā momo hoi ināianei, i kitea tērā āhua, ā, ko tērā o nā karaua, ai, ko mana, mana pā mō te mai ana o Tahiti, e, ētahi e whakamahi ana i nā, nā hoi rerekē, te iti o aua hoi, Taku whakapae, kāre pērā rawa te taumaha, ahakoa kua huri mai i te wahia, ki te, mai i te rākau, ki te kirihau ināianei, te carbon fibre, kua āhua rerekē katoa nā hoi, engari te āhua o te hoi hoki ināianei, kua rerekē. Āe, he mea hou tēnei ki a tātou e waea ana ki te ao waka ama. Kua mōhio, mōhio kikī tātou ki ngā tai paddles, ki ngā whaipapa, ā, ā, te aha raini, te aha raini, engari i kite e āianei, ā, wētahi o ēnei hoi pēnei i tēnei tīma nei, ā, ko tētahi e mau ana ki te palawhamala, ā, ko ngā momo hoe hou e puta mai ana hei whakamahinga, ā, mō te iwi. Ā, engari ahau e whakaaro ana kia titiro koe ki ngā hoe taketake o ngā iwi pēnei i Tahiti, i Hawaii, he rerekē katoa te momo, he hoe anō tō te kaiurungi, he hoe anō nō te kaiarataki i te waka, Nō reira, tērā pea ko ēnei tangata kore kahore he pūtaiao tō roto, he, he rangahau kei roto, engari e hoki pea ana tātou ki te wā o ngā tūpuna taketake o Hawaii, o Tahiti, i mōhio kē rātou, he momo hoi mō tēnei mahi, he momo hoi mō tērā mahi. Nō reira, he, ā, he pūtaiao taketake pea tērā. Āe, ka pai, me te āhua hoki o te āhua o te hoi inā hurihana, ātaahua nā hurihana, ā, tā Tāhiti, he karawhiu mō te hemo tonu atu, ā, ko tā Aotearoa, He tukuna te waka kia māna anō e huri ma te ihu ma te, ma te taurapa anō te waka e huri. Ā, te āhua o nā waka ki te titiro tātou ki te takere pea o raro iho. Ā, kāre noa au kia tino āta titiro ki raro ētahi, ā, he koi te āhua, ko ētahi āhua porowhita nei te āhua, me te āhua, he, he wai māori tēnei, he, he, he wai tai rānei te wai e hoe ana wā tātou kaihoe i Hinapō. Ki tāku nei whakapae he wai tai, kite ana au i te āputa i te wahapū rā ki te moana. Ā, engari koia nei te āhuatanga e kore pea, hei te mane pea au ka mōhio. Ā, ā, kene pea ko te nā wai e rua, nā wai e rua, engari kāre tāu e kite e tino pari e timu ana te tai. Nē, ka, ka, ka noho tonu ki tōna taumata ōrite. Ā, ka mahara i a au te whakatatai i tū ki Rānana. Ā, ko Derby Lake taku nei whakamōhio, he mea i waihanga mō ngā taumāhekeheke o te ao i tū i te tau e 2012. Ā, ko taua momo he, he hohonu. Ina, he taumaha hoki te wai i reira, he wai, he waitī. Ā, engari, ā, tokorima anō iho pea ngā ara i taea te ō ki roto o taua momo roto, he mea hangaia e te tangata, ā, nō reira i pōturi rawa ngā wā, waihoki te whakamahia mātou ngā matahina, ā, pakeke, pakeke kia, ā, whakamahia te matahina hei hoe i ngā hurihanga, ā, engari i tēnei wā e kite ana kua maunu ake pea ēnei waka, ā, kua ngāwari ake hoki te huri i ēnei nā waka. Āe, nō reira, e whakatata atu ana wā tātou a wahine toa, ā, ki te ara tīmatana, ā, ki te rārangi tīmata o tō tātou nei reihi. Hei, hei kōrero poto whakamutuna e te, e te tohuna, me kī, e tō tātou nei ā, pātaka kōrero mō ēnei mahi. Ā, he aha ō whakaaro whakamutuna mō te rā tuatahi? I kite tātou i te, i te pakari ā, mai rānō o Tahiti, ā, o, ko Aotearoa tonu kei roto i tērā āhua, ko rāua, rāua, Engari arā anō a Hawaii, Kānata pea, ā, ko ai, i pēhea te tau i te mea koirā te tuapapa pea hei titiro mā tātou mō nā rā kei, kei muri i a tātou aroaro. Ki au nau kua roa nei e koropupū ana tēnei āhuatanga. I roto o Rānana kīhai a Tahiti i tae atu. Ā, inānahi au ka kōrero mō te tatauranga o ngā mētara. I toa i a Aotearoa te tatauranga o ngā mētara. Ā, ko te tau whai muri mai i tū te rēhi roroa ki Hamo i toa anō i a Aotearoa, katahi ka toa i a Tahiti, nō reira koia nei te kauhanga nui. Nā, kia hoki atu ki te rēhi, kei reira ngā toa ko Hong Kong, ko Amerika, ko Tahiti, ko Ahitereiria, ko Papua New Guinea, ko Hingapō ngā hau kāinga o tēnei nā rēhi. Kia kōrero mō Tahiti i tae tuarua mai i Hilo, i tērā o ngā tau engari inanahi kei a rātou te wā tere rawa, nō reira koia nei te tima kia turakina i tēnei rā. Nā, kia titiro aini ka kite taku nei whakapae ko Hura te te haki whero, he tohu kia whakatata mai ngā kaihoe katoa, te hanga nei kua rite a Tahiti anei kite ana te ngāio o tēnei tima kua rite, kua whakaritea kētia ō rātou māhere, Ā, taku nei whakapae, ka pai hoki tēnei tīmatanga, mehemea ka noho, ka ū katoa wēnei tīma. Āe, te hanga nei, kua tīmata tēnei rehi, kua hura te haki kākāriki, ā, kei te ara tuaono tētahi tīmatanga tino pai mai raini, ko ngā hau kāinga tēnei, ko Hingapo, ā, kei waenganui rā, ko Ahitereiria pea ki taku nei whakapae kei mua, ā, ko Tahiti kei te hanga nei kei muri kē, ā, engari. Kei te ara tuatoru a Tahiti, ko Tahiti tērā ara tuatoru, engari ko te, ko Ahitereiria tonu tērā, kei te ara tuawhā e karawhiu ana e hūkere, kure, hūkere, hūkere, kia tere, kia tere, ko rātou tēnā kei runga i te wai tēnei wā, e ārahi ana. Āe, āe, me te kī atu, kei a Tahiti te wā tere rawa, nō reira ko tā Ahitereiria mahi he turaki e rātou te hanga nei, kei mua tonu, engari wāhi tare noa iho te wehenga i ēnei, e mōhio ana ēnei rēhi e 500 mita he rēhi tōtika, Horekau he wāhanga kia hapa ai ēnei kapa. Me ū katoa, te tīma katoa, ā, i te tauihu ki te taurapa o te waka, me ka kite hoki i te pātata o tēnei rehi, te hanga nei a Tahiti e kite ana kua haere, e hūkere tonu ana. Kahore rātou mō te whakatāroa, mō te haka whātoro i ō rātou hoenga, engari kite ana i āianei, koia nei te hauora, te pakari o ngā tinana o Tahiti kei mua rānō. Anei hoki te hua o rātou rēhi, ko ō rātou momo parakatihi, he roa, he pāmamao kē, ngāwari noa iho ki a rātou te 500 mita. Ka pae mai i runa ki raro ko Hong Kong tērā kei te ara tuatahi, ko te Amerika tērā kei te ara tuarua, Tāhiti e ārahi ana kei te ara tuatoru, Ahitereiria kei te ara tuawhā. Āe, i mua rā anō i āianei ko Tahiti e kite ana i te pakari, te ngaio o tēnei kapa, i āianei e tukituki pea ana, ā, te ara tuarua, te ara tuawhā, ā, mō te tūranga tuarua nei, ā, ko Amerika tērā rāua, ko Ahitereiria e tukituki ana, e pātata tonu engari kei mua rā anō a Tahiti i tēnei wā tonu, he kotahi waka pea te rerekētanga, ā, ko Amerika tērā e ngana ana ki te turaki i a Ahitereiria, Ā, ko te pātai mehemea Ahitereiria ka mau ki taua tūranga tuarua. rua te whakapae nei kei Amerika i tēnei wā tonu. Engari ko Tahiti tēnei e kore au e kite i tētahi e whakakapi i tēnei wehenga i a rātou. Engari mātakihia tēnei tūranga tuarua, tuatoru, te hanga nei, āe, kei a Tahiti, ko rātou te, te toa tēnei whiringa whāiti, te hanga nei, āe, kei Ahitereiria, kātahi ko Amerika tērā, kei te tūranga tuatoru. Hainika ki te te tūturutanga, te hēraini o ēnei whakatauranga, engari te hanga nei, ko Tahiti, kei a rātou te wā tere rawa, kei a rātou te wā hei pīti mā Aotearoa e whai ake nei. Ka pai, ka pai. Nō reira, koinā nā kōrero ōpaki, kia tatari tātou mō nā kōrero ōkawa, ā, mō tēnei o a tātou nei reihi, engari he tīmatana pai a tēnei mō tēnei rā, te rā tuarua o nā whakataetae, ā, ki roto o Hinepoa. Kei te mātaki koe ki a Whakaata Māori, e mihi ana ki te huna e kapo ana i nā pikitia, e mihi ana ki te huna kei reira e whakatairana i tēnei kaupapa. Anā, kua hoki tātou, tika tāu e hoa, te pai o te tīmata o te hau kāinga o Hinapoa, engari, kāre i roa, ko Ahitereiria tērā i whakaputa ihu, anei, ko Tahiti tērā e, e wero ana, e wero ana, nāwai rā, ko rātou, ā, i whakawhiti i te ara whakamutuna tuatahi. Āe mārika, nā, kite te pātata o ērā tūranga tuarua, tūranga tuatoru, koia nei kite ana, ko Tahiti kei mua, engari ngā kapa whai muri, kāhore e tino nui te wehenga i a rātou. Āe ka kite i ngā whakataunga ōkawa, he aha hoki te wā, ā, taku nei whakapae kei te takiwā o te rua meneti he 10 hekona te wā e kite nei tātou mō ngā wāhine toa, ā, inanahi, ā, i mua rānō a Tahiti, nō reira āianei ka kite mehemea i pai ake, i hē ake, āe, ana, rua meneti 10 hekona, Koia nei te wā, ā, ka noho hei taumata ikeike mō ngā whiringa whāiti, kei reira a Ahitereiria, Amerika, e, āna ki te wāhi tare noa iho te wehenga i a rātou. Nō reira, koia te wā hei pīti mō Aotearoa mō te whiringa whāiti e whai mai nei, ā, aini ka kite mehemea ka ea, e kore raini e ea taua nā tukinga. Ā, ka pai tēnā koe Elite mō ērā kōrero me tō whakamārama mai i te āhua o nā whakataetae te takoto hoki o nā tira hoi mai i nā motu o te ao, nā moutere, nā iwi o te ao, ā, ki te tiro ki tēnei whakataetae nui mai anō, mai anō ko Ahitereiria, ko Tahiti rāua ko Aotearoa. Engari, e, Mōhio tonu tātou ki ō tātou whanaunga o Ahitereiria kia kaua waiho i a rātou ki te taha, kei waenganui tonu rātou i tēnei kōhua e kōrorihia ana e tātou i tēnei, i tēnei wā. Nō reira e te iwi, ka whai ake nei ko ā tātou kaihoe whaikaha, koinei tonu tētahi o ā tātou nei reihi, he reihi whiringa whakamutuna. Āe, āe. Ka tōtika, ko te āhua tēnei a Rehi, horekau he whiringa whānui, he whiringa whāiti, ka tōtika ki te whiringa toa. Ko te toa o tēnei rēhi ka whiwhi i ngā mētara, te mētara kōura, mētara hiriwa, te mētara rauwhero. Engari me mihi ki ngā kaihoe whaikaha katoa. He whakapaunga kaha nui, ahakoa ō rātou uauatanga te tae mai, te tae atu i a rā, te hoe, te whakarite, te whakapakari ō rātou tinana kia tae mai ki konei, ki mua i te aroaro o te ao. Me mihi ka tika. Ā, taku nei whakapae, ā, ko ngā momo whaikahatanga rerekē katoa kei roto o tēnei rēhi. Nō reira, e aua mehemea kei te rēhi ōrite, ā, kei te whakatatae ōrite rātou, tērā pea, ā, kua tanumi i ngā āhuatanga katoa ki roto o tēnei nā rēhi. Aini pea ka kite engari ko te āhuatanga nei, ā, e rua o tātou kaihoe o Aotearoa, ko te rārangi īngoa ka whai mai nei, ā, ko Tutavake nō Tahiti, kei te ara tuatahi, ā, ko Richard Julian nō Hawai'i, kei te ara tuatoru, ko Leon Hudson, kei te ara tuawhā nō Aotearoa, ā, ko Atonia Maitia nō Tahiti, kei te ara tuarima, koia te toa o ā-ao mō tēnei reanga i tēnei wā tonu, ko Marcus Thompson nō tātou ake o Aotearoa, kei te ara tuaono, ā, ko Vincent nō Wīwī. Kei te ara tuawhitu. Āe, nō reira, ā, tāria te wā i te whānau, ā, i te mea he mahi nui, ā, kia kuhu, kia uru, kia eke rātou ki roto i ō rātou nei waka, ā, nō reira, ā, ko Ronnie Nuku, ā, tērā i nā tau e, e ārahi ana i te kaupapa ki ō tātou nei kaihoe whaikaha, Peter Cowan tērā, ā, mai roto o Kahungunu, he tino toki, ā, kua, kua, kua tae ia ki nā whakataetae taumāhekeheke o te ao, a te whakauru i tō tātou nei kaupapa. Kāre noa kia uru motuhake ki ngā whakataetae matua o te ao, hoi anō. i te āhua o te huna whai kaha, ā, e kore rātou e noho ki waho. Āe. Ā, i te mea, i te tīmatana o tēnei kaupapa o nā mahi a hoe waka pēnei i au ehara i te kaihoe pai, ā, engari he rononga. Mm. Nē, ki ō Āe. whakaaro, i ētahi i te mea ko koe kua tae ki nā taumata katoa, ka, ka, ka mokemoke koe mēnā kāre koe e hoe mō te wā roa? Ā, ka mātaki ō tātou whanaunga i konei, kua mōhio, he mahi pakeke, he mahi uaua te tae atu, te whakarite kia tae atu ki ngā whakatatae ā-ao. Kei te taumata o te mahi hākinakina tēnei. Ā, ka uaua te oho ia rā, te hoki ia pō ki te whakangungu, ki te whakapakari, ā, ki tō ake taha, ki te taha o tō tīma hoki. Engari, kia mātaki i ēnei momo rēhi kua kite, ā, i ō tātou whānau e mau tonu ana ki te tikanga o te whanaungatanga, e whakawhanaunga ana, ā, ki ngā iwi rerekē, ki ngā iwi o Tahiti, ki ngā iwi o Ahitereiria, ngā iwi kua roa nei e noho ana hei hoa tātāwhāinga mō tātou a Aotearoa. Nō reira, koia ki ahau te ātaahuatanga rawa o tēnei hākinakina o tātou. Nō reira, tika ana kia mokemoke i te ngarohanga atu o ēnei momo whakatatau. Ka pai, nō reira tētahi āhua e kite ana tātou ina, ina pikitia, te ātaahua kē, ā, ki te kite i tētahi wāhi rerekē ki tāwāhi, ā, koinei te kaupapa ka huri, huri i te ao. Ahakoa ka whakaaro tātou, he aha i heria ki reira pēnei i ngā wāhi, pēnei i a Rānana, ā, ko Hinapoa tēnei, ā, ki te kore tēnei kaupapa e tae ki reira, Kāre pea tātou te Māori e tae ki reira, ahakoa he iwi nō te ao tātou. Āe, ā, ka kite hoki, ā, koia nei tētahi o ngā rautaki. I te wā i kuhu mai tēnei hākinakina ki roto i a tātou a Aotearoa e 2 tau whai muri, ka whakatū te ringa kia nau mai tēnei kaupapa whakatatae ā-ao ki Aotearoa. E tokowhā, tokorima pea noa iho ngā karapu, engari i te taenga mai o te ao ki runga o Aotearoa, nā konā, I pupū ake te rongonui o tēnei kaupapa, nō reira koia nei te tino taonga o te hari atu i tēnei kaupapa ki ngā iwi kē atu, ki ngā whenua kē atu, ā, ka tuku atu, ka pāpāhotia tēnei waka ama ki taua nā motu, nā konā ka tupu haere, ka tupu haere tō tātou hākinakina. Nō reira, āe, e kite nei tātou ināianei, kua e 3,000 ā, te iwi hoi, ā, ka whakaeke ki runa i a Hinapoa mō nā rā 10, mō nā rani 10, ā, ki konei tātou, ā, hui ai, whakataetae ai me tō kōrero, ā, e hoa, ā, whakanahau ai. Ā, kia mōhio tētahi ki tētahi, nō reira ka noho kāina rua pea ētahi, haramai ki tōku whenua, ki tōku kāina, ki tōku karapu, ā, kia rono koe i te reka, ā, o te kāina i nā hau, kia pūhia i nā hau o te kāina, he wāhi rerekē, he kai rerekē, he taiao rerekē, he reo rerekē. Āe, ā, kite ana i konei e whakarite ana pea ko ngā taitama wāhine, ā, koia nei tētahi o ngā painga o te tae atu ki te whakatatae ā-ao e rua rā I mua i te timatanga o ngā whakatatae, kua wātea ngā kaihoe ki te tae atu ki runga i ngā waka ake, ki runga i ngā waka hou, ki runga i ēnei wai hou, ki te āta parakatihi, ki te āta whakangungu i runga i tēnei wai. Ā, ko te painga o tērā, e kore pea e oti i te kai, te kaihoe tērā mahi ki te whakatatae ā-motu. Engari i konei, he mahi nui, ā, te āta rāwekeweke i ō whakaritenga kia ū ki roto ki te momo o ēnei waka hou, ā, ki te momo o tēnei wai, o ēnei ara hou hoki. Nō reira, he wāhanga pai tērā kia āta prākatihi ngā tīma me ngā kaihoe katoa i runga i te wāhi e tukituki ai nei. Ka pai. Nō reira, tēnā koutou e te iwi, nau tonu mai ki tēnei o a tātātou nei whakapāhotana mataoraora, ā, mai i te rāwhiti o Tāmaki Makaurau ki Hinapoa, ā, ko tēnei tātou e whiu ana i tō tātou nei reo Māori, ā, ki te ao. Kei pōhēhē koutou ka noho motuhake tātou ki roto i te reo Māori, ā, hoi anō i ētahi wā, ā, ka whakawhiti atu tātou ki roto o Hinapoa, ā, kei reira tō tātou nei matua, tō tātou nei pāpā John Herbert rāua ko Sophie e whakatairana i nā reihi, pēnei i te mea ka rono koe i nā reo, kei karapiro koe. Āe mārika, nā, mōhio ana tātou ko te reo o te waka ama tērā, ā, ko Sophie hoki e āta, āta whakangungua ana ki ēnei nā mahi, ā, me te mōhio kai reira te ahi. Ahakoa he aha te rēhi, ahakoa e pātata, he tawhiti raini, Kia rongo koa i te reo o Uncle John, kua pōhēhē he whainara, he whiringa toa kē te haere ake nei. E, āe mārika, koia nei te hikaka, te hakatō mai i te tāngata kia āta mātaki, Ā, ka mahara i a au āna kōrero ki Rānana, ia wā ka tū te whainara, ka pāpāhotia te reo o Matua John Mana ka kī, E te iwi, haramai, haramai, haramai ki te mātaki i tēnei rēhi, whakanuia ō tāngata, whakanuia ngā kaihoe katoa kei runga rā, koia rā te ātaahuatanga. Tēnā koe, tēnā koe. Nō reira, kua tū ko te haki mā, ā, kia rite ai wā tātou kaihoe, ā, kia tae atu ki te rārani, ā, tīmata. Ā, hoi anō, ā, kia titiro anō tātou ki wā tātou nei kaihoe kei te ara tuarua, kua tū, anei, kua, kua ara mai tū tawake a Rani Waru nō Tahiti, me, me āta mātaki tātou i a ia, ko a Julian Richard tērā kei te ara tuatoru nō Hawaii, ko Leon Hudson tērā nō Aotearoa, Antonia ā, Maitia nō Tahiti anō, ā, ko Marcus Thompson tērā nō Aotearoa, kei te ara tuawhitu ko Vincent Diosis nō Wīwī. Āe mārika a Tonia, ā, nō Tahiti kei te ara tuawhā taku nei whakapae, ara tuarima aroha mai. Ko ia te toa o te ao i tēnei wā tonu mō tēnei o ngā reanga, nō reira āta mātakihia, ā, waihoki kei tōna taha e rua, ko ngā kaihoe o Aotearoa, nō reira he tohu pai tēnei, he whakatatai te haere ake nei. Ka pai, nō reira kei te tatari tātou e toru noa iho nā, ā, nā kaihoe, nā waka takitahi, ā, me te mahara anō, ā, he whirina toa tēnei, ā, koinei te whirina whakamutuna, ā, te whirina tuatahi me te whirina whakamutuna mō tēnei wā tātou nei whakai, ā, whakataetae, e whai wāhi atu ai, ā, wā tātou kaihoe, ā, whaikaha ki roto i ēnei mahi. Nō reira, ā, ko tētahi, ā, o ā tātou, ētahi wā, ā, kotahi te waewae, ētahi wā he kāpō, Ā, nō reira, he mahi nui tērā, kei pōhēhē koutou pēnei i a tātou nei koro inanahi, ā, ki te kore koe e taea tēnei mahi, whai whakaaro ki tēnei huna. E tū ana ko te haki whero. Nā, tū ana te haki whero, kaha puhi ana rātou e te hou, e te hau nei, ā, nō reira, me piri ki te rārangi tīmatanga. Anā, kua tīmata tēnei rēhi, ā, te hanga nei kei te ara tua Toru rā kei te, ko to tātou tangata aroha mai kei te ara tuawhā nō Aotearoa, kei mua rānō, kei te ara tuawhitu hoki, ko to tātou tangata nō Wīwī. E āta tukituki ana mō te tūranga tuatahi tuarua, engari taku whakapae kei te ara tuawhā tērā, kei tō tātou tangata rā a Leon Hudson, kei mua rānō i tēnei wā, ka kite ai ni mehemea ka mau. He poto roa, he poto noa iho tēnei rēhi, 250 mita, He dash tēnei ki a tātou o Aotearoa, nō reira mehemea kei mua i ahi te timatanga o tēnei rēhi, he tohu pai mō te mutunga hoki, engari e kite ana, ānei te momo o te tāroaroa o te hoi, kātahi ia ka, āini ka kite i te hūkere hoki, engari kei mua rānō i tēnei wā e tohu ana i te tohu o te toa. Arā, kite ana ki te āhua tana hoi, he roa, he tōroa i te, i te, i te kukume o tōna hoi, e tika ai te haere o tōna waka. Kua kitea ētahi o kua āhua kotiti, kua āhua puta pea i te ara, engari ko tā tātou tanata a Leon Hudson e ana whakamua tonu ana kei tōna taha kei konei, kei a tātou e tata nei, ko te tanata o Wīwī, ko Vincent tērā e whai kaha ana ki te, ki te whakataetae atu, engari kāre e hika mā, e kātata atu, kua whakawhiti ko tō tātou nei tanata Nō Aotearoa a Leon Hudson tērā, Aotearoa, ū. Ū, ka tata hoki. Māku e kī atu, ko te ara tuawhitu tērā i tae tuarua mai, ā, ko te ara tuarua tērā, ko Tutawake nō Tahiti, ā, i tae tuatoru mai hoi, engari me ū tonu tēnei whakaaro, ko ngā momo whaikaha rerekē kei roto o tēnei rēhi. Nō reira, mehemea ka riro i a wai ngā mētara rerekē e aua, engari i te wā nei, Ko tō tātou tangata a Leon Hudson, koia te toa whakaihu waka nāna tēnei rēhi, me mihi ki te tangata nei, he koura mō tēnei toa o te ao, tēnei au ka mihi. Ka pai, ka pai. Nō reira, koira, e rua wērā reihi, tino pai rawa atu, tino whakapiki nei, whakapiki wairua te āhua o te titiro e hiahia ana ki te, ki te Kuhu atu ki o pēke kia whai wāhi atu au ki Hinapoa e hoa. Engari, tika tonu ara ki te, ki te koe i te tanata nō Wīwī, ahakoa te nui o te tanata, ā, ka reu te whakawā engari te nui o te tanata, e kaha tonu ana ia ki te karawhiu i tana hoa, i tana hoi, ā, hoi anō, āe, kāre kua atu i a Leon Hudson i tēnei rā, kei a ia te, kua kei a ia te whiwhi, ā, i tēnei wā tātou nei tau 2026. Nō reira, kia titiro ake tātou, ā, ki te ōkawa pea o ēnei tatauranga e whai ake nei. Hikaka ana au kia kite hea te wā. Āe, kotahi miniti e 23 hēkona, ko Leon Hudson tērā, ā, pātata noa iho te tukitukinga mō te tūranga tuarua, tuatoru. Ā, āe mārika engari anō, ā, kite ana he reanga rerekē tō ēnei tāngata, nō reira he C1, he VL2 raini, ā, aini ka kite mehemea ka rerekē ngā tūranga ā-mētara nei, Engari mō te wā nei, koia nei te ōkawatanga ko Leon Hudson tērā kei mua te toa whakaihuwaka. Nō reira e te whānau, e haruru tonu ana ki te taha wai, ā, ki Marina Bay, ki roto o Hinapoa, Kei konei tonu mātou kei te tai rāwhiti o Tāmaki Makaurau e whakatairana a i ēnei reihi a te rā tuarua o nā whakataetae waka ama o te ao. E kite ana a tātou i wā tātou tīma e puta ana ki te wai. Nō reira, he mahi nui tēnei te whakatairana i tēnei kaupapa. E rua nā rōpū, ko te, tētahi kei te kāinga, a ko tētahi kei tāwāhi e whakariterite ana, e tono mai ana i nā pikitia. Nō reira, e mihi ana ki nā kaimahi, e mihi ana ki nā Nā Hāpai Ō, otirā nā Tūao, ā, e tautoko ana i tēnei kaupapa. Nā, ka tahuri ki tēnei o ngā rēhi, ka kōrero tuatahi mō tō tātou tīma o Aotearoa, kei konei ngā wahine toa o Aotearoa, kei reira ko Acacia Williams, te toa o ngā toa mō ēnei mahi waka ama, kei reira hoki a Ngā Tuire Hapi, he toa ā-ao i roto o Rānana mō te pakeketanga o raro o te 19, kei reira a Te Rina Lubert, he toa o mua, ā, me ngā kaihoe katoa, ko Maggie Silver kei reira, Ko Koha Vitolio, ko Keri Ngātoro kei reira hoki, ko ngā wāhine toa o Aotearoa e whakakanohi ana i ō tātou karapu, i ō tātou rohe ngā waka katoa o Aotearoa e mihi ana ki ō tātou tīma katoa. Ko te whiringa whāiti tuarua tēnei, ā, ko Aotearoa ngā toa ā-ao mō tēnei rēhi tōtika i tēnei wā tonu, engari kei a Tahiti te wā tere rawa. Ā, kua kite tātou ko te rua meneti 10 hekona te wā hei pīti mō tēnei whiringa whāiti. Aini ka whakaingoatia te rārangi ā kaihoe katoa o ngā moutere kei tēnei o ngā rēhi engari ka hīkaka hoki te kite mehemea he tere ake, he pōturi ake raini te wā o tēnei o ngā rēhi. Ana e te iwi e rārani mai ana ko nā kaihoe, ko nā tira hoe, ko New Caledonia ara tuatahi kei te ara tuarua, ko Hawaii kei te ara tuatoru, ko tō tātou nei, a wā tātou nei kōhine, Aotearoa kei te ara tuawhā, Wallis et Futuna, kei te ara tuarima ko Chile, ko Brazil kei te ara tuaono. Ā, nā tētahi o ngā motu kua kōrerohia e tātou ko Brazil, e piki ana, e kake ana i ngā tatauranga o roto o tēnei hākinakina. Nā, Kua tū te haki mā, he tohu kia āta whakariterite ēnei o ngā kaihoe, ko ō tātou wāhine toa tērā o Aotearoa kei mua, kua rite, ā, kua tau te mauritau te hanga nei, e rite ana rātou kia timata ai tēnei rēhi. Aini ka kite i te huranga o te haki whero, āe, rā anō, Ka āta whakatata, ka āta whakapiri ēnei, ka kite mehemea ka ū tonu taua rautaki o nanahi kia āta pēhia te rārangi tīmatanga, e kore e whakaaetia kia nuku tonu ngā waka, me noho tū ngā waka katoa i mua i te tīmatanga o tēnei rēhi, ā, mehemea ka pēhia, ka tū te haki pango aini ka kite, ā, nā te kai hoki te pai o taua tīmatanga, Kei te ara tuatoru tērā o tātou wāhine toa Aotearoa kei mua e putu ana, ā, haramai tētahi āhua, kua.